Kui kauaks lõhnade ja kirevuse vangiks jääd, kui kaua iga kaunitari järel pilku sääd, Zamzami allikas või eluvesi ehkki oled, kuid lõpuks raske mulla vaib sul ikka katab päed. Kord ütlesin, et ära mulle enam veini too, vein kobarate veri on ning verd juma ei joo. Taat mõistus küsis kohe, kas sa tõtt nüüd räägid, ei ma vaid nalja pärast jutustasin selle loo. Kas ükski neist, kes läinud teele silmapiiri taha, on naasnud jutustama, kas seal ootab hea või paha? Ei kahte korda olda igatsuste teede ristil, seepärast midagi sa siia ära jäta maha. Nüüd veiniga, mis verev nagu peekris laias roos, ja sõbraga, kes nagu õrnustele majas roos. Sa õnne naudi rutem, kuna surmahundi hambus, su elurüügi äkki pudeneb kui ajas roos. Kord eretava veiniga veel tule kallaja, mu mõistus mure mõtetele sule kallaja. Üks kansa veini mulle ulata veel enne, kui kord on tulnud muldaminekule kallaja. Lonks vana veini parem on kui vastne kuningriik. Sind karskest kohast mööda kiigut tagu teede kiik. Üks peeker käes ja kõrtsi põrand sada korda parem kui mõne kaihusravi troon või fariduni piik.